Hello, c'est Alex, j'espère que vous allez bien, bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur Unreal Engine 5. Aujourd'hui, on va voir comment faire pour créer un lac et une rivière facilement sur votre map. Donc la vidéo que vous allez voir dans quelques instants, c'est tout simplement un extrait de ma formation gratuite sur Unreal Engine 5 que tu peux rejoindre en allant sur le premier lien en description. Ça va t'amener directement sur mon site. Et là, tu vas pouvoir rejoindre un cours gratuit de plus de 2h30 où je t'apprends toutes les bases d'Unreal Engine. Également, j'ai fait une vidéo sur comment créer une map dans Unreal. C'est la vidéo précédente. Si jamais tu l'as pas vue, tu as tout en description. Donc voilà, je te dis à tout de suite. Aujourd'hui, on va créer un lac et une rivière sur notre map pour reprendre un petit peu le concept de la map que je vous avais présenté dans la vidéo précédente. Donc pour réaliser un lac et une rivière dans Unreal Engine, bien sûr, il y a plein de façons différentes de le faire. C'est un petit peu comme sur Blender. On a plusieurs façons pour arriver à un résultat. Mais ici, je vous propose qu'on utilise un plugin qui est déjà intégré. Donc vous n'avez rien besoin d'installer. On va juste activer le plugin et ça va nous permettre de faire des lacs et des rivières en quelques clics sur Unreal. C'est plutôt très pratique. Donc, comment ça fonctionne? On va aller ici dans Edit, on va cliquer sur Plugins et dans la barre de recherche, on va taper Water et on va cocher la petite case juste là. Donc là, on a un petit message qui apparaît. On dit qu'on clique sur Yes et on va cliquer ici sur Restart Now pour relancer en fait l'éditeur parce qu'il a besoin d'être relancé afin d'activer le plugin. Donc on clique sur ça et là, ça a redémarré et on va pouvoir commencer. Donc, moi, je vais utiliser la petite fenêtre à gauche qui s'appelle Place Actors, qui me permet de placer des objets et de faire des recherches. Donc, normalement, vous ne l'avez pas par défaut. Donc, pour l'ajouter, vous allez juste dans Window et vous cochez la case Place Actors. On va également cliquer sur notre landscape. On va cliquer dans la barre de recherche ici. On va taper Edit Layer. Et on va cocher la case Enable Edit Layers. Si vous ne cochez pas cette case, eh ben ça ne va pas... le landscape ne va pas se laisser déformer par le plugin Water. Parce que quand on va ajouter un lac, eh ben on va forcément creuser dans notre landscape pour pouvoir créer de la profondeur dans notre lac. Et ça, le plugin, pour pouvoir le faire, on doit activer la petite option ici, Enable Edit Layer sur le landscape. Une fois que c'est fait, on va dans la barre de recherche en haut à gauche ici, on tape Water, et là on retrouve en fait tous les éléments du plugin Water. Nous, on va ajouter ici le Water Body Lake, donc on le fait glisser directement dans notre scène, et on peut voir que ça nous crée notre lac, mais ça crée également de la profondeur, ça déforme notre landscape. Alors je vais appuyer sur Play pour vous montrer rapidement de près. Déjà, on peut voir qu'on a des petites vagues et une animation. Donc ça, c'est dû au matériau qui est fourni avec le plugin, que vous allez pouvoir bien sûr modifier pour mettre le matériau d'eau que vous souhaitez. Et on a également un matériau sous l'eau. Déjà, on peut voir que ça déforme ce qu'on voit sous l'eau, donc ça, c'est plutôt bien. Et quand on passe notre caméra, on a également un matériau quand on est sous l'eau. Donc ça aussi, c'est plutôt pas mal. Pour modifier le lac et faire prendre la forme que vous souhaitez, vous allez voir, c'est super simple. En fait, c'est comme des courbes. Vous allez avoir des points que vous allez pouvoir déplacer et vous allez pouvoir, bien sûr, ajouter des points. Donc, ce que je vais faire, c'est que je vais prendre le point qui est ici et je vais le tirer à peu près jusque là. Je vais prendre ce point, hop, je vais les tirer à peu près ici et je vais faire clic droit juste là, Add Spline Point Here. Ça me permet en fait d'ajouter un point de plus sur mon cercle et hop, de faire prendre à mon lac la forme que je souhaite. Donc moi ensuite je vais tirer le point qui est ici, le point qui est là, et voilà pour la création de notre lac. Alors je vérifie juste qu'on ne spawn pas dans l'eau. Ok, c'est tout bon. On va pouvoir maintenant créer notre rivière. Donc pour créer la rivière, ça va être très simple. On prend l'objet ici, Water Body River, qu'on va faire glisser. Et là, en fait, c'est pas une boucle fermée, c'est juste une ligne, un chemin. Et je vais devoir directement me connecter à mon lac. Et ça va faire la transition tout seul, plutôt bien. Voilà. Donc là, hop, on va tourner, eh ben,
les tangentes de notre courbe pour créer justement notre rivière comme on le souhaite. Et on va pouvoir ajouter des points, donc en faisant clic droit, Add Spline Point Here. Hop, comme ça j'étire un peu plus. Ici pareil. Clic droit, Add Spline Point Here. Et on va tracer un petit peu notre rivière. Alors on va la faire aller au bout comme ceci. Faut pas qu'elle soit trop parfaite non plus, donc on va lui donner une petite inclinaison. On va rapprocher un petit peu le point ici. Ici, alors on a deux points qui sont plutôt proches. Hop, donc je vais faire comme ça. Et ce point-là que je vais reculer un petit peu et un peu tourner comme ceci. Celui-là, je pense qu'on peut le rapprocher un peu. Voilà. Donc là, on a créé notre petite rivière qui est connectée au lac. Hop. Je vais vous montrer comment on peut changer en fait la largeur de la rivière. Donc on sélectionne un point, par exemple le point qui est juste là. Et on va dans les paramètres, dans les détails ici de Water Body River. Et si je descends, on a ici Water. Alors, non, Water juste là qu'on ouvre. Et là, on va pouvoir choisir la profondeur, mais également la largeur de la rivière. Donc, si je mets par exemple 3000 ici, on peut voir que ça m'élargit cette partie. Si je veux élargir, alors là j'ai mis une petite valeur sans faire exprès, j'ai mis 3. On peut voir que, hop, ça devient très fin, pardon, sur ce point. Donc moi, on va remettre 3000 ici. Hop. Et le reste, je ne vais pas toucher, mais vous pouvez élargir, si vous le souhaitez, votre rivière. Moi, je pense l'élargir peut-être là-bas à 3000. En cliquant sur ça, on peut sélectionner tous les points d'un coup et donc modifier la profondeur d'un seul coup. En mettant par exemple 200 ici, hop, je modifie la profondeur directement. Donc je peux mettre par exemple 300 de ma rivière. Donc moi je vais mettre sur 250, je pense que ça sera pas mal. Et le paramètre Velocity que vous avez juste là, ça va être pour l'animation de l'eau, les vagues, etc. Donc là, on peut voir qu'on a un courant, en fait, qui se crée. Donc si je mets à 0, on a de l'eau voilà, qui stagne, qui bouge pas, qui bouge un petit légèrement, mais qui crée pas une sorte de petit courant. Donc moi ici, Velocity, je pense qu'on va mettre, pourquoi pas 50, pour que ça soit très léger, voilà, comme ça. Ça va être plutôt pas mal. Alors juste avant de terminer, je vois que là la transition ne s'est pas très bien faite. Ça fait une petite bosse comme ceci. Donc je sélectionne bien le dernier point qui est juste là et hop, on tire pour qu'on n'ait pas ce petit problème juste ici. Donc voilà pour cette petite vidéo sur l'ajout d'un lac et d'une rivière sur notre terrain Unreal Engine. Dans la vidéo suivante, on va créer justement les petites montagnes autour. On va ajouter un petit peu du décor et ensuite on fera les arbres, l'herbe, les rochers, etc. Donc voilà, c'était Alex et je vous dis à tout de suite. Ciao!